Ахь саг хьалха а воцуша, оцу сагах лаьцна цунна дӀахайта, цунна халахеталуш долу хӀума дийцар а иза гӀийбат ду хьуна. ГӀийбат даккхачу къиношна къа лерина ду иза, доккха зулам лерина, зуламе дош лерина ду иза. Саг хьалха хилча, хӀунда аьлча шега ма ала ала, цунна аьтту а боцуш, саг хьалха а воцуша, ахь олуш дош ду иза. ГӀийбат дар некъаш тайп-тайпана дийцина, цуьнан кеп тайп-тайпана дийцина. ХӀинца вай дийцаш долуш долу, доккха къа долуш долу и гӀийбат, сага цхьа аьшпаш вар, цунна сий дайа гӀерташ, нахала ваккха гӀерташ, цунна деш долуш долу Ӏамал ду иза. Доцуш дерг дац, долуш дерг ду цо дийцаш дерг. Долуш дерг ду цо дийцаш дерг. Элчанга хаьттина-кх, Делан салам хуьлда цунна, асхьабаша: «Я РасулаллахӀ, оха дийцаш дерг, цунна тӀехь долуш дерг ма ду сагана тӀе, тӀаккха гӀийбат иштта къа долуш ду техьа иза?» аьлча, доцуш дерг дийцича, цунна тӀе харцдерг кхуьллина хилча бер шу. Аша долуш дерг дийцар ду иза. Долуш дерг муьлхха ма дац иза. Цунна тӀе нехан сий дайа гӀерташ дийцаш долу хӀума ду иза.